Kolose kawhhran hnenih Paul cakuat bung 2 cang 1 ihsin cang 23 tiang siarnak kan nei tlang pei. Nanmah hrangah siseh, Laodicea mi pawl hrangah siseh, pumpak in i thei lotu midang hrangah siseh, ziangtlukin hnaṭuan khung ka ṭuan ti kha nan theih dingah ka duh. Hi bangtukin ka ṭuansannak cu zozo khal ralṭhatnak in an khah ih duhdawtnak in pakhat le pakhat an komkhawm aw ih cuticun theihnak dik ruangih co ngahmi lunghmui hnangamnak cu famkim zet ih an co theinak dingah ka duhmi a si. Cuti in asile Pathian ih thuthup a simi Khrih amah cu an thei ngah ding. Khrih cu hlawnthil sunglawi bangin thuhmi le khummi Pathian ih fimnak le theihnak hmuahhmuah on theinak tawhfung bangtuk a si. Curuangah ka lo sim duhmi cu ziangtluk ih thuṭha a bang khalle a dik lomi thu elnak thawn zohman in lo bum hlah hai seh ti hi a si. Ziangahtile ka ruangpum cun hmun dangah um hman ningla ka thlarau cun ka lo umpi hai a si. Cule Khrih sungih rinsannak nan neihmi cu hmunkhat ah hnget zetin nan dintlang ka hmuh tikah ka lung a awi zet. Khrih sungah nunnak famkim. Khrih Jesuh cu kan Bawipa a si ti ih nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh. Amah sungah nan hram cu thuk zetin bun uhla nan nunnak cu amah parah inn bangin sak uh. Zirh zomi nan si vekin nan zumnak ahcun cak sinsin uh. Cule lungawinak in khat uh. Ralring uh, minung fimnak, zianghman santlaihnak nei lo, pakhat le pakhat bumawknak fimnak hmang tahratin zohman in sal ah lo tuah hlah hai seh. Cubangtuk fimnak cu Khrih hnen ihsin a rami a si lo. Minung zirhnak in siseh, vantlo lak le leikarlak ih uktu thlarau siava pawl ih thuhla zirhnak in siseh, a rami a si. Ziangahtile Pathian sinak cu Khrih a minung sinak sungah famkim zetin a um ih, amah thawn nan pehzom awknak ruangah nunnak famkim nan hnenah pek a si zo. Khrih cu thlarau uktu hmuahhmuah le thuneitu hmuahhmuah tlunah cungnung bik bawi a si. Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah serhtanmi nan si. Cuih serhtannak cu minung tuahmi a si lo, Khrih ih tuahmi a si ih, sual hiar tisa caknak sung ihsin luat khi a si. Ziangahtile baptisma nan ngah tikah Khrih thawn a thihnak sungah phum nan rak si bangtukin thihnak ihsin a thawhtertu Pathian ih huham nan rinnak ruangah nannih cu Khrih thawn thawhtermi nan si ve. Hlanlai ah nan sualnak ruangah le daan leng ih a ummi Jentail mi nan si ruangah thlarau lamah cun mithi nan rak si. Sikhalsehla atu cun Khrih thawn hmunkhat ah Pathian in a lo nungter zo. Pathian in kan sual mawhnak hmuahhmuah cu in ngaidam zo a si. Kan sual leiba ngannak cazin cu a sungih ummi mi a ṭemṭawntu daan terek pawl thawn thinglamtah parah khencih tahratin a phiatfai ṭheh zo. Cule thlarau uktu pawl ih huham le cahnak tla cu thinglamtah ihsin a siatbal ṭheh ih mi hmuahhmuah hmuh dingah ralkaihmi sal senpi hmai ih an hruai ṭheu bangin a hruai hai a si. Cutin a si ruangah zohman in in le ei thu ah siseh, ulh ding ni thiang thu le thlathar puai thu ah le Sabbath thu ah siseh, daan lo tuahsak hlah hai seh. Cubangtuk thlun ding le thlun lo ding timi pawl cu a ra thleng leh dingmi ih thlam lawng an si. A taktak cu Khrih lawng a si. Hmuhnak hleice ka nei ti tahratin midang hnakin a hleice cuang ih a ruat awmi pawl in siseh, mi hmuhnak lawngah mi hnakin tangdor cuang vek ih a ti awtertu pawl le vancungmi a biatu pawl in siseh, zohman in mawh lo phurh hlah hai seh. Cubangtuk mi cu zianghman sullam nei cuca loin minung ruahnak men in thu an ruat ih an porh aw a si. Cuticun taksa ruangpi bangtuk a simi kawhhran ih lu Khrih cu hngauhsan nawn loin a colhsan. Lu a simi Khrih hnen ihsin ruangpum cu nunnak rawl a ngah ih hlikhlawk le thahri pawl in an kaikhawm. Cutiin ruangpum cu Pathian duhnak vekin a ṭhang a si. Khrih thawn thi tlang, nung tlang ding. Khrih a thih tikah nannih khal nan thi ve. Curuangah vantlolak le leikhuavel uktu thlarau pawl kut sungin nan luat zo. Cuti si na cingin ziangah so hi leitlun khuavel mi bangin nan nun lai hrih? Daan terek in tham hlah, tep hlah, dai hlah a timi pawl cu ziangah so thlun nan duh hrih? Hi daan terek pawl cu voikhat tisuak ngah hnuah cun san a tlai nawn lomi thil pawl an si. Milai ih tuahcopmi daan le zirhnak lawng an si. Vancungmi biak a ṭul an ti awknak le mi hmuhnak lawngah tangdor cuang vekin an umnak ah le anmah ih taksa lala an hrem awknak ahcun hi daan terek pawl cu mifim daan a bang ngai men ding. Sikhalsehla taksa hiarnak neh theinak taktak ahcun zianghman ṭhathnemnak an nei lo. Cathianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.